Samelangso Khoyasing Terang arong Karbi aron atang alun tomo pen ser athengpi mate Jambili athon kangthumdam karne asai kedengpon. Labangso ser athengpi mate Jambili athon kangthumdam karne along arong asar Jersing Terang ahem alongsi nangpale lapen lun tomo apharman abangke akehai Kambura Bey alanglisi chepahemphupon pusi nelitum pherangke athengno lamthe nangpacheklangdun. Lasonsi Jambili athon lake isi Karbi akhei along kachethangnei athengpilo. Lapen labangso ser athengpi mate Jambili athon ke ke-en nangji mate ke-en kenangsot ke ili Karbi thireng vangreng ajutang ahutsi bangso ser athengpi abangke ke-en. Lapente labangso ser athengpi abangke kedo-an Karbi khei along kenangsot pusi rong asar pen lamthe paklarpon. Athema ili Karbi khei atum ke rongsopi mate rongsoso le chokim pusitame bangso ser athengpi mate Jambili athon abangke kenangsotlo pusi than pachini. Den arong pen Khoya Bey report, Kido Live. Angdeng angke chinidun mati. Angdeng hai, angdeng angke chinidun tu hai. Amar pin tangga ko, labangso amar, supi tangga apa na, churung hana. Kang thorang dang, mana geli lah ni dusun. Akero pilo, pini labangso nelitum arong, la thengpi pu labangso klengdun klengsarpo kangthum arni. Labangso non pini nangchetong thek apot. Lapen ansose nanglitum sitame labangso thengpi kangthum apot. Nelitum arong thengpi kangthum thek apot mane, media sitame pachethang thek apot. Neli aphrangsi nangtum si chorolo. Lasi lalo, nelitum labangso thengpi kangthum nangkok adim ke lahenlo. Netum rong ke chokimdetlo. 2009 aningkan netum rong chokimdetlo. La kimdet pen sitame nelitum rong asar si chochotlang. Netum ason chokchelang. Isi Karbi aron pulote ason mung dopik. Je cheng nangji, cheng burung nangji, Jambili athon nangji, arong aje dun aphanta. Si netum mathalo, netum chengpi namlo, chengpi longlo, ti kalilang. Itum sitame rongber arong aje doji, rongtha arong aje doji, apotsi itum ta klengdun klengsarpo ingthum nang pusi, rong si chingvaipet pen, nirat aso sitame nangchedondun pen alangtum choro par, lasi laso pini arni abangke, laso apot chingvai pensi netum hak hai ingti alangli Bidya Sing Hanse along an netum damsi, aman apeng pen damsi, netum choningri damlo, choningri damlo, alangli nangsoipilo, nangrepi pamelo. Te pini alangli nangsoipi alon pivik, labangso ruri ta un-e alangliphan ta be. Apotsi netum lapu endamdet pen bikok abang heno. Sitame ingthum nangji pu Karbi aron dokok apotsi. Pini labangso Chinthong, Ronghang, Lunsepo, Bikhoi, Moja, rongber athak asar, rongber asar, rongthak asar, kadokave atum an aphan sitame chopha pensi netum pini labangso thengpi kangthumlo. Lasi non abangke pu alangli baroi sitame netum aphan somjai-etlo, neli ahin sitame klengdun klengsarpo jomai-etlo. Lasi non abangke netum rongber le chomkam do, rongthak le chomkam do sitame, arong le do tame, aje le tame, netum pini pen abangke netum arong adun longpo, aje ta dun longpo. Lasi la-an pensi chorolo kadokave aphan tame.